Tini chini Bisramganj, Muskurbari, chini BC gana o, chini takhuk oro khoroksa, borok khoroknwi, boni buma thwikha, boni amani khe bukhuk Rani Debbarma, tei chini leaders tongo TWF ni Putli, bo chwngno khobor rohorkha, o jaga o khoroksa chini kormi ni buma thwikha hinwi phainai chwng phaijak. Ang logi tongo chini YTF ni Vice President Durjoy, tei chini ex Choliam ni Vice President chini takhuk Bikram, tei chini Kali, omo hai khe chwng chini TWF ni leader Putli song khe chwng oro phai. O jaga o bwskango Sukwani no bondo nangkha, adino bo chwng 30 kg aa rwnai, tei tini bo chwng oro bongni je condolence, ya kuno je bongni je kwthar chamani abo chamung bo chwng tini tubui phaikha. Tai bo chwng future o je kuno help nangkha khe chwng tongo. Tipra Mothani naharmung khe puila chubamung, boni pore nini thangsa, boni pore se nini chwng je mansak chwng chubai tongo. Omo bagwi chini naharmung hwnkhe puila chubamani pore chini hamjakmung phainai. Puila khe chubadi, chubama pore hamjakmung, hamjakmung pore khe thangsa wngwi thango. Boni pore chwng puila Tipra Motha chengphani simino chini bubagra omono chwngno phwrwngo, chubamung, hamjakmung tei thangsa. Omono chini motto, omono tini chwng tini o jaga phaijak. Tamni hwnmale borok to permanent ya, borok to asa khe ma thwio. Tini keboni takhuk ni buma thwikha, khana keboni buma thwi mano. Abo hamya tangmaya, tamni hwnmale borok matro ma thwinai asa khe maneno. Kebo boyos komo thwio, kebo boyos bisi wngwi thwio. Abono no chwng kisa dukhu prokash khailai si kok. Tar mane man is mortal. Bo hai kheno chwngbo tini boni ama thwimani hai kheno boni nukhungni borok hai kheno boni bwtasong hai kheno chwngbo condolence, chwngbo condolence service o, as a boni ama je thwimani rest in peace, chwngbo dukhu prokash khaio. Nwng as a block president wngwi no mohai khe chubainai bahai ma tong nini kha o? Ang chubamani to as a kuno post nangya to. Borokno help khaikhe kuno political party ni nangya, kuno MDC, MLA ba minister nangya. Chubamani abo kaisa speed, borokni kaisa speed, Kaitorni kaisa hamari ba ang je somoi borok ni nukhungo je bipodo kalai tongo, ang nukhung thangwi chubaimani. Borok abo borok bai khe ano blessing khai, abo borokni uporo. Haiphano ang ani sak to ang tongthogo, tamni hwnmale ang khoroksa borokno chubai mankha khe, abo ani sobse ang nijino ang niji blessing hinwi ang uansugo. Belai tongthogo.